Junta, building better Africa. Koma zimene zikuchitika oko inu zomwe walankhula na Malomba usiku wathawu pa DPP podcast uyutuyu mantha alibenso, mantha amuthera ndithu. Sakuopa zomangidwa ndipo sakuopa kuti angaphedwe nazo, sakuopa chine sakunjenjemera. Mkuluyu walankhula zambiri kutambasula zinthu zosiyanasiyana komanso ndikufotokoza mbiri ya chipani cha MCP kuchokera mzaka zambuyozo, ndipo ndikupemphani mukhale pomwepo mumve nokha kuti kanimverere anamva zam'maluwa. Boma osiyanasiyana komanso amene mukutimvera ndikutionera ku mayiko akunja. Pano tikufuna kutambasula uthenga omwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi. Uthengawo anapereka m'Chingerezi, koma pano ndili ndi mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba amene afuna kutambasule uthengawo mwamvemvemve momveka bwinobwino ku mtundu wa Malawi. Uthenga Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi. Uthengawo anapereka m'Chingerezi, koma pano ndili ndi mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba amene afuna kutambasule uthengawo mwamvemvemve momveka bwinobwino ku mtundu wa Malawi. Uthengawu uli ndi mfundo zingapo. Pali mfundo ya njala yomwe yagwedeza dziko lino, kuyambira midzi komanso m'matawuni. Kalekale anthu amapita ku tawuni kuti mwina akapeze kena kake kuti athandizire ku midzi, koma zomvetsa chisoni kuti ndi mtawuni momwe njala yagwedeza kwambiri. Mukamanena kuti anthu ozunzika ndi kuti inuyo muchita nsanje anthu a DPP. Kwa iwo wa MCP akuti anthu akudya bwino, anthu sakuzunzika. Akuti anthu amene akuzunzika ndi kuti ndi alesi satha mwina kulima za kumunda, koma zimene zinzoona mwina mwake kuyankha kwake. Programu yanuyi nthawi yake mudzakayipangira kumudzi, mudzakafunse anthu nkumakhala nawo kumudzi kuja kwafunsa kuti mukuti bwanji mmene mukukhalira ndi boma limene. Adzakuwuzani ndithu mwachindunji kuti boma iliro likuzunza Malawi. Tikunena panopa chabwino mwezi wapitawo mango analipo koma mango palibe. Mango ata zikhawo tikunenazo kuti kupite munchiremo kwakumbe panopa kuli ndi mvulayi ndikuti kwapanga chichire sungachionenso mwinaso kulumidwa ndi njoka umene ndi njoka. Panopa zimene zikuchitikano anthu kumango khala kusowa mtengo ogwira. Ana amene ndi uthenga wa president ana ambiri panopa. Ndaona mutenga uja nanena kuti ana 4 mwana 10. Yes. Kupini mbira kuti akukula asakukula bwino. Kwa kusowa zakudya za magulu atatu. Nkhani zakudya za magulu atatu iyi inali tu mwina chama 1980 chakuti imene azimayi ankaphunzitsa kuti aziphika zakudya za magulu atatu. Mazira kachani ndi ikakhale 2025 zona mwana azipini mbira. Nchifukwa chake ino ndine tili pano kuoneka matupi chonchi zachitika zaka 5 zimene zachakwerazi. So mavuto wake tizaona sokolo ndikuwapezeka kuti ana afupi amakhala ana afupi kwasatalika yani. Komanso ana akalowa klasi nzeru mulibe. Afupi wo kuti apite kuame akalembe ntchito pajama yesa amayezaso atiya inuyo mwafupika. Usazoona adavutika chifukwa cha boma lake kama Congress zakudya. Chifukwa cha zakudya. Chifukwa cha njala. Mavuto wake amakhala amenewo. Njala nchani pachiro chewa amati njala nchani manja. Wina anaimba nyimbo tu njala nchirombo. Njala nchirombo. Njala nchirombo. Njala nchirombo. Ndakumbukira kumbukira njala nchirombo. Ndi a president amanena kuti Amalawi mukuvutika chonchi. Komatu dziwani kuti ulamuliro wa DPP ndi amakumbutsanso Amalawi kuti nthawi imeneyo palibe ndi mmodzi yemwe amadandaula ndi njala. Ana amene amakhala bwinobwino panalibe zakuti kunyentchera yani. Panali program ya FISIP
imene iwo ndi boma lawo amayendetsa makuponito amapezeka aliyense achulamu za AIP imene ili affordable farm inputs panopanso si panopo mutenga wa president anena kuti AIP yasanduka chinthu chochititsa manyazi inde ku dziko lino la Malawi chifukwa chani chifukwa chake tunchakuti utsogoleri failed leadership utsogoleri umene kumale Congress party achakwera out amene pachakwera ndi 0%. Ndi 0% utsogoleri kulibe. Utsogoleri ulipo ndo otsogoza kuba Katangale. Nkhani ya butchery wagula fertilizer ku butchery. Ndimafuna nene penepo kuti nkhani ya butchery pano tikumva kuti akuti nayo zosokonekera zokhazo pachili komene. Umomoti akuti a smallholder wagula fertilizer ku butchery. Panonso tikumva kuti adima akagula mafuta. Kukangati mutu imene masokonekera. Utsogoleri wabwino kulibe. Mkatikati mwa programu imeneyi ndiye muli kuti no muli katsankhonso kamene kakuchitika kamene. Kumapezeka kuti no fertilizer wambiri akuti mapitisa chigawo chimodzi. Fertilizer wina wochepa osapatsatu. Okay, ndimafuna ndifunse pamenepo. Komanso ndisire kusafuse. Komanso ngakhale kumene akupereka fertilizer akafuse akagomba kuti uyuyo ngwachipani cha UTM, uyuyo ngwachipani cha TPP, uyuyo ngwafoni osapasa fertilizer. Akuti azipereka kwa yekha amene alo Congress party. Nditi kafusa kuti kodi amene Congress party walipo angati. Ndi muzapeza kuti fertilizer ujamale Congress party ndatojepa. Katanga tsankho la programu imene Katangale mu programu imene ndi zimene zalakwika nchifukwa chake pano tikunena kuti ife Amalawi ndi njala. Ndiye wina atafunsa kuti kodi niyo nthawi yanu wina sangabwere pachulu kunena kuti inonso mmapanga chimozimozi nkhani za AIP mwina mmapereka wina anthu ambiri kena kutsankha summasankha munthu ndipo panalibe tsankho wina sangabwere pachulu kunena zimene ndipo atakabwera kale atakabwera kale abwereso ndipo ngati anaona kuti abwere pano koma titsimikize pano programu imene imafikira wina aliyense mukapita kumudziko amachionena kuti makuponi panopa ngakhale programu imene akupanga AIP anthu akuberedwaso amakapereka ndalama ija osabwera fertilizer osabwera ine constituency kwanga kwa anthu ambiri mwina ndinonoka constituency kwanu kuti mwina ndino achipani cha DPP ndakama constituency ansanu ena ngati kumpoto kaya kuti mwina kumene kuzikwenda palibe kuli konse ifeyo timadziwana timachezerana ku parliament kuja pali programu imene ndiyolephera. By the way anthu amene akulandira mafamilies akulandira adatsitsaso kale chadayamba bwino adayamba tanabwa adabwera ndi moto amali Congress party 3 million households panopo less than 1 million households amene akulandira chavuta nchani kuti atsitseni nakasinda mazikubedwa kana ikulu kuti ndama zikusoledwa ndizo sowa zoti aonjezere ena makomishoni ena majani ndama zoti zingakafikire no Malawi kuti akagule fertilizer wabi kulibe ndama zikubedwa kana yake ndime kuba kumene kwachiluka kumakagula fertilizer uja kwa madoba ndi kumene kupangisa kuti fertilizer azikhala kwera mtengo wa mpaka na dziko upeza azisowaso mali muno fertilizer kena kunjala kana ndimeneyo de APM anafotokoza poso za kukwera mtengo kwa fertilizer zona kuti panopo fertilizer wafika nditu 100 yakuti ndimagula dzana inali kandi 122 wafika pamenepo koma iwo tu ananena bwanji kuti adzagulisa bwanji ngati tu 4000 enkatu 4500 jewa jao nditenga 4000 enkatu ankanena kuti pa 20000 mugula mabagi angati ndio unapenda maduka 5 4 adu wakabaza kunyamula ikamba choncho koma lero tumbali mozi ndimwadibwa 122 wina so kuposera pamenepo ino Amalawi umwe apatsa chilimbikiso chotani lero muli bombo amamba chibongwe nisadabereke no utengwa chilimbikiso amamba chibongwe kuti ya fertilizer itamkweza chonchi wakwera pa 122 kale lija siti kwati tumbana pa 20 pati chimanga chinali pa 7500 baki tikatenga 27500 kulowa mu 20 muja mumatuka matumba kuti matumba atatu awiri tingoti ndikatenga panopa ndipo ampha kwawo manena kuti mugulise matumba awiri chimanga ngasiti panopa chikukwera chafika no
pa 75 ena kuti 80 nthawi yamankha mawu amene ochita timati kulumbulula mawu ochita ofuna kunyozetsa amanena kuti panopa mumagulisa matumba awiri achimanga mukagula thumba la fetereza achoka pa 2.5 paja ati kwagula kunyozetsa chifukwa chake panopa chimangacho panopa ndiadzena kuti chimanga thumba chimanga ikhaduziduzi ndi thumba la fetereza ifika panopa thumba la chimanga likuthamangira 80,000 pamene la fetereza lijali 120 tulizikhaduziduzi kuti ukapanga thumba ndi chimanga chonse kuti chitulutsora kuti upeze chimangacho kuti ukapeze thumba chimayamba ifanira ngalikani yadzira ndi nkhuku kuti uyambe upeze chimangacho umafuna ukhale fetereza sumamba wakhala fetereza sumamba wakhala chimanga fetereza ulibe ndanga fetereza wochipa kuti ukapokalime ndi ukapeze chimanga chochuluka koma zikuchitika pano nzoti fetereza uja ngoti kuti ukapeze kodi ndi kuti aliyense amalima chimanga kuti akagulise maganizo awo ndibona ngati kumwina mabanja ang'onoang'ono amalima chimanga mwina matumba awiri atatu 5 kuti adye sono tibana kuti magaliza kati kuti wina aliyense akufuna alime chimangacho kuti akagulitse agule fetereza nkhani yake ndi anthu pamene akolola matumba 5 matumba 6 ndekusokoneza economics simene ni yantundu wanji ndekusowa utsogoleri wabwinoko akuganiza kuti aliyense ngwa business paulima pamene ena amangolima chimanga chija ncholinga chakuti asafe ndi njala food security pamene iwo akupanga zakuti akuti aliyense akulima pa business komanso muonetsetse amene amatiya kulima pa business amakhala wochepa amene wali mafamu zikulu ndi amene akumalemba anthu makhala ati matenant kumalimira munda sade kakaso makalima amene akuti ma commercial farmers amene akufuna business ndi amene amapindula koma awawa anthu ambawo akufuna chimanga choti akadye kunyumba now amalawi mwatsimikizira zotani ngati ya chipani cha DPP pa nkhani ya tachula za AIP tachula za fetereza amene wakukwera anthu akukanika kugula panopo mwina akupeza manyowa basi mangothera mundamu kuti zavuta koma sonse amene angapeza amalawi mwapukuta misonzi motani malinga ndi uthenga umene APM wapereka okhuza pa nkhani za fetereza fa nkhani za feterezazi nzovuta kwambiri amalawi adziwechi kuti ndipo angokumbukira 5 years yapitayo akumbukire komanso ana amene akuyamba kukavota kumene pano takumbutse ndi kwadziwitsa kuti pa ulamuliro wa DPP ndi wa Professor Arthur Peter Mutharika number 1 priority imakhala chakudya tisanakambe china chilichonse tikambirane nkhani ya chakudya dziko silingatukuke ngati anthu ali ndi njala sungapite kumunda sungapite kuntchito sungapite kugani sungapite asinaje phala nkalasi sakamva number 1 kudya ndi chilimbikitso chimene ndingapatse ndi chakuti tiyeniso tibwererenso ku ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika tibwererenso ku ulamuliro wa DPP ndi mtsogoleri kayo amene angakonze ichicho vuto limene lili pamaso pathuli lakusowa kwa njala mufunsa kuti kodi tidzapanga bwanji kuti fetereza apezeke mumafunika nkhani imene ina imene tikambirane pano ndikuti no economy inoyo ndalama zachuma timafuna ne kuti posachedwa tikhala tikambirana nkhani za economy zo ndi panopo tipumulire pang'ono tena kuti tibwere ku nkhani za chumazo chachikulu tiye tikasankhe Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP mamemba a parliament a DPP tikaso tukamba kuti chifukwa chani kuti mamemba a DPP chifukwa chakuti kuti usinthe zinthu mwaimo kuti chimangacho chikatsikhale chotsika komanso fetereza akakhale wotsika tiyenda kukhala ndi kuti ku parliament tiliso ndi anthu kuti thandizira kugwira ntchito imene chimodzimodzi nkhuni kuti zikapse bwino zikomo Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP zikomo kwambiri tikumananso posachedwapo zikomo kwambiri Club Junta, building better Africa. Ndani mugawo lachiwiri imene tikukambirana za uthenga umene mtsogoleri opuma Professor Peter Mutharika komanso amene akuyembekezeka kukhala president wa dziko lino mseptemba chaka chino miyezi yochepa ikubwerayi umene anapereka ku mtundu wa Malawi poyamba timakambirana za njala imene yamukhudza kwambiri kuti amalambira kuvutika ndipo pano tifuna Professor Arthur Peter Mutharika anakamba poso za chuma kuti chuma chavuta pali nkhani za forex zinthu kukwera mitengo
mizere ya mafuta ali sakuiona. Uthenga wa adadi Profesa Arthur Peter Mutharika pa nkhani za kuchuma akutinji zikoma kwambiri mu uthenga wawo umene anali nawo wafotokozera Malawi. Anayima pafundonso ya zachuma ndipo iwo amadandaula amalira pamodzi nda Malawi kuti Malawi akuvutika, Malawi akusowa ngakhale ndi khobidi yochepa yomweyo kuti angagule zinthu zofunika pa nyumba pawo pa khomo pawo. Tikukambatu ndalama yoti ungapeze loko ndi mchere wa tsiku limene lolo. Akatikanena za shuga, ndi shuga anthu adasiyaso kugwiritsa ntchito shuga loko phala limene kuti ulipeze phalalo kuti ungakathiremo shugayo palibepo, adasiya kugwiritsa shuga. Tikambe ndithu loko chimanga chimene kuti kusowa khobidi logulira ngakhale kabigidi chigoba kapena wokomani pano zachoka kuvuti mavuto amene afika pano wakulu ku chigobacho kuti munthu agule kilogramu ya ufa panopo mudziwa mtengo wake midzi imene timakhalamo 2000 kwacha. Indi 2000 2000 kakang'ono kakije kakajumbo choncho 2000 kwacha. Chigoba chije chithamangira 10000. Chigoba ndikabigidi ka 5 liters ithamangira 10000. Ndiyeno mavuto amene wotosowa ndalamawa nkhani za economy za chuma akubwera chifukwa chakuti utsogoleri wachakwerawu ngosadziwa, ngolephera, uwagwiritsa Malawi fuwa la moto. Ndi a president podandaulapo amanena kuti awawatu asokoneza dziko lino. Ndiye tioneseseso zachitika zimene zachitika ndi chani kuti economy imeneyi ikhale chomwechi komanso chiuchitika ndi chani. Ndiye sanafika kuti chachitika ndi chani ndipitirire kuti zimene zikuoneka mu economy tanena kuti kukwera kwa zinthu. Anachula za kukwera kwa zinthu mutenga wo mucha. Mutenga mucha. Komano forex iso. Kusowa kwa ndalama yakunja. Tunena pano kuti kupita ku chipatala akangokupatsa aspirin. Mankhwala kulibe. Akukanika kugula mankhwala. Nangasi mankhwala bila machokera kunja. Ndama kunja njochoka kunja. Tukunena pano mwina tingonena kuti lero kapena mene ndaoneramo wiki ino nkhasako mafuta ayamba kupezeka. Komano kutengera ndi mmene takhalira kuchokera mwina mu Oktoba mafuta amagalimoto anthu timagona mu filling station. Ndi panywere pomwe. Ndi panywere pomwe. Ine ndakagona pa filling station. Ine kusaka mafuta. Ngakhale apapa kuti abwera mafuta awa sitikudziwa chifukwa sitikudziwa kuti kodino tsogolo lake li bwanji. Tikungokhalano motino kutino dzikhala bwanji kuti dzikhala bwanji. Yeah, tinawerenga maujeni ma newspaper ananena kuti government to government kaya kudzera kugenya kaya kuti kwaluya uku kuti mafuta akubwera ena kuti ngambwi. Sanga khale ngambwi akuti abwera 51 million liter. 51 million. Komano mafuta awoto ngamasiku 15 oka. Kumalawi kwathuku. Osakhala miyezi 7 years. Ah, isingakwanenso. Komanso nkhani ndimene unenamo ndeti bwere kuti mafuta amene abweja tati forex. Forex yomalawi muno mulibe. Inapita kuti mesa DPP imene nkachoka mboma inasiya forex inde inapita kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika anasiya forex yokwanira ife kugula katundu yense amene magula kunja wokwana miyezi 6. Kusonyeza kuti miyezi 6 atalowa achakwera miyezi 6 kunali phwando adakatha kugwiritsa ntchito forex imene mpaka na December asadapange yawo. Koma chimene chidachitika ndi chani amangogwiritsa osapanga ndi yawo osaonjezera. Komanso mkatikati momwe kuba muja kwa buchale kuja nanga si buchale amapita kubucha kula kakule fertilizer kunja kuba no kumene kuja ndi amapereka nomapasana ma contract kukonza misewu kukonza izi kugula izi forex yake mwija nanga kukonza misewu nkola kwika sikola kwika kukonza misewu sikola kwika koma anthu saja nsewu mwandivesesa mutho manga sewu amene akainde mmene munsewu ndi anthu angati amene ali magalimoto ndi anthu angati iniyo mupite mumudzi kwanu muendere mudzi musemo amene ali magalimoto ndi anthu angati. Ndiye tikamapanga zinthu ndanena kale kuti mfundo yambirira ndi chakudya tiime pa chakudya kaya tikakonza chakudya chija anthu nkumasangalala anthu nkhope zawo nkumaoneka bwino ndi pamene timanena kuti tipange chani tikonze nsewu kuti anthu azitha kuchoka ku nyumba kupita ku chipatala azitha kuchoka ku nyumba kupita ku msika
tikonze ntchito za chuma kuti anthu azikhala ndi chuma atha kumagula njinga yakapalasa kapena kumanga nyumba ya malata kapena kupanga chani mutakonza kale chakudya komano nkhani ya chumayi yaonongeka chifukwa chakuti anthu ndalama zimene azisiyazo nthawi imeneyoyo adaziononga bwanji amapanga madilu macontract osaoneka bwino kuti adziba ndalama samafunanso kuti amalawi kapena atenge ndalama zija ayikeno nde uyo muna kwa business ngati anali ndi anthu omuthandiza kapena anali ndi drive oyendesa galimoto yace kapena anali ndi anthu oti katundu uja adzidula kapena adzikweza katundu uja anthu amene ajakhala pantchito athamangisa ntchito ndi zimene zikuchitika pano ndiponso popatiza nkhani yomweyo pali ena amene mwina ali mboma momwemo amene akumanena kuti boma nditomwere ena ali ndi ana ku sukulu ku South Africa kuti apeze forex yolipira ma school fees ana kunjako akuvutika chifukwa kupita ku banki forex kulibe mwina kubakuchita kugwiritsa ntchito anzawo amene akugwira ntchito kunja wayikira mu account mukanena zakunja mukanena zakunja mukhangano kuti ena amene ali malawi momuno kapena vuto imene sakumana nalo ndizoonadi kuti utumize mwana kunja tikunena amene ali malawi momuno amene ali mboma amuso ambiri wali ndi ana kunja koma kuti apeza forex pano kuti inuyo panopa kuti Netflix yomwe kuti upeze Netflix uzionera uyena opereka ndalama ija $. Anthu ali even mapaundi dzolo nali kuchalichi panali amene amateralikira nsembe amatuza kuti amapanga apply £30 amafuna agule zina zake ndi ku UK anauza kuti £30 mwina adikire 7 days ndeti manena kuti £30 mpaka na munthu udikire ndikuti dziko lilipo ine ndikupanga sukulu yakunja online PhD ndipo pali anthu ambiri amene akupanga zimenezo koma zikuteka sizikuteka tokandikolipira zafika povuta mwachidule lingonena kuti chani uthenga wa Professor Peter Mutharika wabwera pa nthawi yake kuti dzikoli lili pachani lili kwa isiwe tingodikira ine monga ngati ndakugazana kuti mna ndipange pendi ka sukulu yanga insapitirize pa 16 September pamene ndzapitire fund pamene ndzapeze forex yolipira chimodzimodzi anthu ambiri tingodikira chifukwa professor ati mpaka anthu afika podzipha mu uthenga wa professor mujanena kuti anthu akuzipha chifukwa cha mavuto kuti nthawi ya DPP anthu samazipha tikamatira anthu akudzipha ndikuti manambala akwera nkutheka kuti mwina anthu amazipha mwina awiri atatu ndipo panopa zimene zikuchitika pali kudzipha that's extreme akumadzipha anthu chifukwa cha umphawi chifukwa cha mavuto achuluka komanso mabanja kutha kumene mabanja akutha ambiri nyamula brand yako zipita nyamata masiku ano saku chibwenzinso hayi sakufunanso za zibwenzi masiku ano zibwenzi nzabwino ngati nangasoma panga chibwenzi kuti ukakwatire kuti ukwatire umayamba ndi kutomera kuti ukakwatire koma kutomera kukuvuta chifukwa cha umphawi ndi mavuto ochuluka tikanenaso mwina kudzipha anaso anthu kuti unaone kuti mwana wa university bwana ananenda pamene pacha kuti upeza kuti anachula kuti wina wa engineering wapanga degree yake akukagulisa zinthu peti mwansi akagulisa dzibwente munthu wa engineering akagulisa dzibwente amalawi zafika mpaka tafika pamenepo kodi utsogoleri wafika pamenepo kodi boma lomweli lafika pamenepo kuti ino achinyamata kumachita osowa mtengo ogwira ine ndaonapo malamulo angapo ineyo ndaonapo malamulo angapo mene ndali ku university nthawi imene kudali nkamuzo ifeso ndali ndikamuzo ku university ndikubuka kuchansa college nthawi imeneyo timadi ya bwinobwino nyama ijaki wankaka foloko mamawa zinthu kumayenda bwinobwino koma usati zimene zikuti abakiri anabwera nawonso analizofoka zawo koma zinaenda bwino koma sizimafika size uzabwera ujeni Bingu it was the best actually Bingu was super njalo kutheratu kuzabwera mai Joyce Banda analiso ndizofoka zawo koma sizinafika kuti mpaka na engineer mwenye student wa engineer umagulisa zibwente katundu adalokwera mukumbukira ata Joyce Banda katundu adakwera kwambiri kubwera professor adatitsa inflation chose bwinobwino anthu kumakhala koma timo analizofoka koma sizinafika hapa tinene kuti pa malamulo onse amene akhala nawo dziko la Malawi zachilendo zimene tuzona zachilendo izi ndiye akamanena kuti kupepesa zona kupepesa nkumauza Malawi kuti ndikupepesa mundipasenso zaka zino ndakubwesani njala ndakubwesani umphawi
mundikupepesa mundisankheso kodi Yeah, munthu ukamapepesa atumati ndikupepesa tizaona naso ndikaganizire bwino kanye sichoncho kwambiri umene ndikapume pachizungu amati going back to the drawing board ukaone kuti chimene chimavuta nchani komanso kodi akupepesa pano anthu amenewa kodi mesa adanena kuti 2 years if I don't change everything within 2 years I will resign. So why is he failing to resign? Udindo ndokoma chabwino iya zimenezo muzafotokoza tsiku lina zimakwambiri uthenga umalizira umene Professor Peter Mutharika ananena ananeza chiopsezo cha ufulu wa democracy. Yes. Anachulapo mchizungu kuti tasanduka police state. Komanso anakamba nkhani za chisankho NRB ndi meki kuti zochitikazi chochitika nchani makamaka komalizira ndifuna mutambasule panepa kena kuti tseka program nkhani yomvetsa chisoni Fergus mwayamba imene mwafunsa kuti titambasule ni nkhani yomvetsa chisoni yokhetsa misonzi chifukwa chake nchakuti no panopa ngakhale tupanga programu nkumanena kuti achakwera lephera mumvaso kuti atimanga koma mesa mali muno muli ndine atimanga mesa muli freedom of speech boma ila Congress Party ndenkhani yake boma ila Congress Party ati za ufulu oyankhula kapena democracy imene idazunzikira kulibe koma yo 1994 janalipo kunalibe adalipo ndetakumbutse amalayi Congress Party ndamene ali patsogolo kuti tikufuna tikhalebe umulamuliro wa chipani chimodzi koma zinthu zinasinthatu koma tidasintha ndi ifetu sadasinthe koje sadasinthe koma kwene kusintha ndakalibe chonchija akuyesetsa kuti adzisintha zikwavuta nde pano panso ukhanga ndinokuti makolo amene amalayi Congress Party makolo amalayi Congress Party chinthu chimene chili ngati chili mu DNA chili mmagazi chalowera kwa chinyamatawo amene wawe chalo koma kwena udziwa kuti tili mu democracy anthu amayankhula za kukhosi constructive criticism imathandiza maiko amene mwina takumbutse pano kunena kuti maiko amene atukuka ambiri panopo anthu amakhala ndi ufulu kuyankhula kodi inu mbanja mwanutu kungokhala ndi mkazi osayankhula makudzudzulani zinthu zina mupeza kati kuti mukumanga nyumba zopotoka mkazi wa nyumba ziyankhula kuti kodi inu taonani apa kuti apa pamapanga bwanji takonzani koma osathamangira kummenya mkazi ayankhule mwamenya simungatukuke muzikhala masanza okhaokha mpaka kalekale ndimufuna dziko lino zikhala masanza mpaka kalekale akabwera nkhoso kunena kuti ayi takonza ndipakulwa kwathamangitsa alakwitsa achalichi anene mwakuti basi atukwaneni ndikumva chisoni pano kunena kuti even ineyo ndi mkatolika inu si mkatolika kupeza kuti wina mkatolika akupita pa wireless kunyoza bishop wake iwe kunyoza wawa chifukwa cha ndalama tuzimatha izi zalero ndi mawa izi mazapanga regret zomvetsa chisoni kumvetsa chisoni democracy yathu pano tidakali pano yafika pomvetsa chisoni yoliritsa chifukwa ukangoyankhula dzana ilo Asame Sulemani adamangidwa amwanamveka nawo kumangidwa agangata nawo kumangidwa kuli atsogoleri amene amagwira ntchito mboma nawonso akumangidwa nkhani zake zosaoneka bwino kodi ngati anthu amalakwa kodi 5 years ese munali kuti kodi ngati mukuti munthu adasokoneza ndalama kodi mwazindikira pano pa 5 years tikupita kuzisankho adasokoneza ndalama kodi nthawi yomweyo mudali kuti nthawi imeneyo 100 days yata chakakati chata chachiwiri chata bwanji si mawamanga ndeno tikumanena kuti izi ndi nkhanza kunali agangata atamangidwa amayi Brenda Banda kwawombera kumene kucha andi maini jo ali kuti mabungu omwe saboma ndaona ina yake yanenapo kuti kudzudzula koma no imadzudzulatu kumapeto nkhani madzudzula azimayi anavala makakama le Congress Party aja amawoza anyamatachi ndimene amadzudzula imene yonso ifeyo ngati kuchoka kuchipani tinadana nayo tinayidzudzula chifukwa sinkhadwa bwino ineyo ngati achipani sinkhadwa bwino chifukwa cha democracy omwe ili malayi muno osalolera zonena kuti anthu azipanga za nkhanza kugenda anthu kwamenya anthu malamulo achisankho amanena kuti aliyense akhale ndi ufulu kupita pena paliponse kaya mafumu asaphimirize wina aliyense kupangisa misonkhano democracy yathu imanena zimenezo civil liberties in total support promotion zachisankho izi nzocheza izi andi timanena sonena kuti amene wandale amene sakufuna kupangidwa criticize apite kumuzi azikasambisa maliro
manena chimene chifukwa chani inefo ndino andaletu iliyo ngati simufuna kupangidwa criticize siyani ndalezo mupite kumuzi mudzikalima. Politics is for hitmen. Tingolena kuti loko kamakalima kulimiko ukapezana ndi mulangizi akuzona kuti mzera umene usundalime ndiye ukammenye paliponse ndi kutanthauza chani paliponse umayenera munthu umayenera ndithu anthu akuze kuti apapa mulakwitsa takonza niji mmene zimayenera bwino ndi mmene koma zikuchitika pano mane mwathu muno chifukwa chaka president athu ananena kuti iwo akumva chisoni kuti tsopano dziko lino lasanduka la polisi kuti no ukangoyankhula chonchi ukumanga ukangotere ayi mwakuti ukangotere ufulu umene palibe kodi ino wa Malawi tidavotera zija ndi zimenezi tibwerereni kulamuliro wabwino chipani cha DPP chakonzeka kupatsani utsogolero wabwino tikonze zinthu zimenezi uthenga wako nalumenewo. Okay, so epi mwamali mpikitsa anthu kuti tiyeni tilumikizane tigwirizane tikhalire limodzi tiyeni tione zokoma zimene zobwera kutsogoloko. Let's resist persecution imene kuchoka ku Malawi Congress Party kuti zunza tikakhalira pamodzi tonse amalemu binga madi tonse tiyende pamodzi ndi mtima umodzi. Mawu amene amayankhula professor ndi amenewo tikhalire limodzi tiyende limodzi ati kuyenda limodzi dziko lino palibe zoti uyu wakumpoto iyayi palibe zoti uyu ndi wa ku Central Region palibe zoti uyu ndi wakumwera aliyense kugwirana manja zoti iyayi iwe ndi katolika kapena ine ndi katolika ine ndi wachati chakuti ayi kapena kuti inu ndinu kapena ndi Pentecostal kapena pamene munali muonesese anzathuwa amachilonda kuti ayi inu ya musakale inu ya isiya tija toka inu ya musakale kuno ntukula makomo ayi inu sukukuza inu sa Malawi inu sa Malawi akuno kwathu inu sa Malawi akwatu kumpingo kwathu kuno inu sa Malawi mukapita mboma pa September pano mutatsimikizire na Malawi kuti zinthu ngati zimenezo sizachitika fa Malawi kuti pano mafuna chilimbikitso afrobarometer ija fali 14% inake ila undecided. Yes. Tai imene jayo taiuzeni undecided ija kuti tapanga ni decide chipandi tichino tiatsimikizira Malawi kuti ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi wa DPP pamene tikubweranso ntchito za tsankho palibepo ndipo tineneretu pano ngati pali ena ma members amene ali mchipani cha DPP koma cholinga chake mpakuti pane tikalowa mbomamo azapanga sankho umenewo ayi ngati kuli asiretu pano apite kutsankho pazikapanga za sankho chipani cha sankho akujiona ndikani anyamukiretu pano akalowe ku Congress Party koma ku DPP za sankho ayi ndi chifukwa chake mukuona kuti structure chipani chathuchi kuti muzadziona kuti tikutsimikizirana kuti chipani chathuchi chizayesetsa kuti aliyense adzakhale kuti akuchimva ngati Malawi muona kuti mukapita ku Northern Region kumene kuja kuti nda vice president amene akupanga deputize a president national president ku Central Region you have also muniso a vice president kumene Western Region Southern Region iso tapanga chonchi mizo akachere dziko lonse kuyaka kuti aliyense akhale pamodzi palibe zosankhana mitundu zotani ayi koma tonse ngati andani Amalawi. Yes. Zikomo kwambiri takuthokozani kwambiri chifukwa cha nthawi yanu pamene munabwera pano pamene timatambasula uthenga umene Professor Arthur Peter Mutharika wapereka kwa mtundu wa Malawi zikumupweteka mtima ndi zimene zikuchitika ku Malawi kuno anaona kuti ine ndisangokhala ku Page House kuno koma ndipereke uthenga wanga ndilile nawo Malawi zimene zikuchitika ndi ndikuthokozani kwambiri pobwera mu program ino ndikuthokozanso omvera onse ndi amene akutionera kuti tikumananso kusogolo kuno pali nkhani zambiri zokumene zofuna tikambirane pali nkhani za misewu kuphunzitsana za chisankhozi kuti zimayenda bwanji makamaka chisankho kumene kuti khatini wa program kuti kuphunzitsane kuti kuphunzitsane INRB ndi meki kuti munaononge democracy siyani musaononge the right of a person to vote to take part in the election because it's a constitutional right. Zikomo kwambiri ino tikulubya kuti uthenga umene wafika pana paliponse kwa Malawi wafikira kwa INRB wapeza amekiso wapeza kuti kulira kwa president opuma kuti ntakonzani zinthuzi alisa ndi ufulu otenga mbali pa chisankho. Zikomo kwambiri tithokoze kuti munatipatsa mpata umene munatitana program ino chachikulu amene Amalawi mwatimvera mwakhala nafe limodzi ndikutionera uthenga waukulu wa president athu ndokulimbikitsani
muli mavuto zoona iwo ali nano mavuto iwonso ali mavuto momwemo akusowa kwa ndalama nakonso kuapeza loko njala imene kuti akapeze chimangacho chuma chilosowa koma akunena kuti tingopirira kwa miyezi yatsalayi tikufika pa 16 September tikukalowanso kukakonza zinthu zimene awononga awa ndikukakonzanso dziko lino kuti kabwererenso pa dziko labwino lakuti aliyense adzanyadira kuti dziko lino ndi Malawidi ndi lakedi ziko kwambiri. Pachichewa pali mawu onena kuti kukakha kuti kuli ndima kwambiri ndiye kuti kwasapa pang'ono kucha ziko kwambiri ndithu ziko. Club Junta, building better Africa. Fellow Malawians, today I speak to you not just as a former president or the leader of the Democratic Progressive Party, but as a fellow Malawian who feels the urgency of our struggles and shares the hopes of a nation desperate for change. This is not a routine address. It is a heartfelt appeal for unity and decisive change. I know many of you feel abandoned, burdened by uncertainty and despair, left to endure hardship without guidance or hope. I see your pain and I stand with you. Uncertainty and despair, left to endure hardship without guidance or hope. I see your pain and I stand with you. Malawi is at a critical crossroads. Our nation's challenges are immense, rooted in failed leadership and lack of vision. And many of you are tired by empty promises and leadership that delivers no solutions. This cannot continue. Malawians deserve decisive leadership action and leadership that delivers no solutions. This cannot continue. Malawians deserve decisive leadership action, not excuses. Today, I'll address three critical issues: the hunger crisis devastating our nation, economic collapse tearing apart families, and the threats to our democracy and freedoms. Together, we can rebuild and reclaim the promise of a great nation with leadership you can trust. Malawi in a hunger crisis. For Malawi, we can rebuild and reclaim the promise of a great nation with leadership you can trust. Club Junta, building better Africa.